Mae gen i maic ymlaen oes. Wel, da iawn. Nes i gweld chi, a croesawu pobl o bob man, dyd y gwir. Croeso cynnes ato ni bore yma. Mae'n dda bod chi wedi cyrraedd mewn gwirionedd, achos mae'n dipyn o job i'n aelodau ni ffeindio allan lle dyn ni'n mynd o'r sil i sil. Felly, da chi wedi gwneud yn dda iawn i gyrraedd yma. Da ni'n dymuno benlith Duw arnoch chi ac arno ni wrth i ni gyfarfod a'n gilydd y bore yma. Chydig o gweddiadau cyn dechrau. Mae yna wahoddiad i cartref Steff a Debs heno am baned a sgwrs. Beth bynnag bydd y sgwrs, os ydych chi'n mynd i ffeindio allan pan ydych chi'n cyrraedd, a mae yna groeso i chi am 6 heno. Nos Fercher, bydd yna gyfarfod gweddi. Da ni'n yn siŵr iawn lle fydd hwnnw. Mae yna lot o bobl yn methu dod oherwydd prysurdeb a pethau ymlaen, ond cadwch golwg ar negeseuon am y cyfarfod nos Fercher. Ac wedyn, bore Sul nesaf, dydy'r oedfa ddim yn ofal Roderick Glyn. Mae Jenkins, beth ydy'r enw cyntaf? Griff Jenkins yma bore Sul. Can gymeriad fi di hwnna. Felly, am byddwn ni ddim yma, byddwn ni yn neuadd reichel. Felly, fel ydych chi'n dweud, cadwch golwg ar y negeseuon wrth i chi baratoi i ddod yma. Mae yna ar y bwrdd cefn yna lot o lyfrau wedi cael ei roi allan ar fwrdd. Mae Sioned wedi dod â nhw. Dwi'n credu bod wedi cael rhywfaint o clear out, dwi'n credu. A wedyn, os ydych chi'n edrych ar y llyfrau yna ac yn dymuno i gymryd o, allwch chi gymryd o sy'n angen unrhyw bres amdano fo. Ac oedd hi'n dweud bydd hi'n gwaredu nhw ar ôl hyn. So cymwch cyfle i edrych ar hynna a cymwch nhw os ydych chi'n dymuno. Dyna'r cyfan, dwi'n meddwl, o safbwynt cyhoeddiadau. Gawn ni gyflwyno hynny i'r arglwydd. Diolch i ti o Dduw ein Tad am y cyfle bore yma i ddod ata ti ac am y bore braf. Diolch am iechyd, diolch am pob gofal yn ystod yr wythnos yma. Dyfeuon ni di yn dod ato ni o ddydd i ddydd. A dyn ni'n diolch i ti am hynny. Dyn ni hefyd yn gofyn ar y Sul y Pentecost, fel dyn ni'n cofio amdano fo, i ti trwy'r ysbryd glân fod y bresennol y bore yma. Wyt ti'n wedi addo am yr ysbryd glân, nid yn unig yn bresennol yn ein plith ni, ond trwy ni gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna ddewid bod yr ysbryd yn dod i fyw ac yn ein calonau ni, a dyn ni'n diolch am hynny. Felly arglwydd, a wneud i siarad â ni trwy'r ysbryd, os gweli di fod yn dda y bore yma. Gogynneddu yr arglwydd Iesu Grist a rhoi clod am y cyfan i Dduw ein Tad. Amen. Gawn ni gyda'n gilydd yr emyn gyntaf. Pa fawredd yw'r gogoniant hwn, ddewisodd ddod yn ddim. Cyfnewid gwychtyr nef yn nef am fyd mor dlawd a llwm. Daeth Duw yn un ohonom ni, tu hwnt i ddeall dyn. Rhyfeddu mwy a wnaf bob tro a clywai'r hanes hwn, ac ar ymateb wedyn, beth naf, ond plygu glin a ddolaf ger dyfron.
plant yn licio dod ymlaen, mae yna chydig o seti yn y ffrant fan hyn. Os ydych chi'n dymuno, sy'n help. A cael chydig mwy o seti os ydych chi eisiau. Da iawn. Oed pan i Sionet, mae'n iawn. Bore da, neis i gweld chi. Sgen i ddim, fel oedd gennych chi Sul diwetha, pethau oedd mae'n amlwg bod rhodri yn dangos i sgiliau chwilio am optical illusions, mae debyg, Sul diwetha. Ond dwi wedi bod yn chwilio am un llun, a mae'n siŵr eich bod chi wedi cael un o'r rhain rhywbryd. Iawn? A hwnnw wedi gwahoddiad. A mae'n siŵr bod chi wedi rhoi gwahoddiad. Iawn? So, pa fath o bethau ydych chi'n mwynhau cael gwahoddiad i fynd atyn nhw? Os ydych chi'n cael gwahoddiad, ydych chi'n mynd, hwnna'n neis, neu, dwi'n siŵr am hwnna. So, pa bethau sy'n mynd, ie. Pa fath o bethau ydych chi'n licio cael gwahoddiad i fynd iddyn nhw? Ydych chi wedi cael gwahoddiad i mynd i rhywbeth? Do? Bod beth? Wyt ti wedi cael ei ddewis? O, reit. Gwahoddiad i ddathlu bod ti wedi cael chwaraewr gêm neu rhywbeth felly, ie? Da iawn, da iawn. Oce, os da rhywun wedi bod i barti? Oes, da iawn. A ddech chi'n fwynhau edo. So a ges i wahoddiad peth amser yn ôl, a fes i mewn priodas, doi. A hwnnw'n rhywbeth hapus iawn i fod yna fo. Dathliad hyfryd iawn i gweld dau berson yn priodi a cychwyn bywyd efo'i gilydd. Dwi'n mynd i ofyn cwestiwn i chi rwan te, a gan bod Daniel ddim yma, so dwi'n gallu embarasio fo. Petawch chi'n cael gwahoddiad i barti penblwydd Daniel, neu ffrind arbennig i chi, neu parti penblwydd fi, a bod y ddau'n digwydd yr un amser, yr un diwrnod, pa un fysach chi'n dewis mynd iddo fo? Nes ym rhaid i chi ateb o bosib. Dwi'n cymryd y byddwch chi yn dewis mynd i barti Daniel. Dwi'n gweld ar gwynebau dyna beth fydd yn digwydd. Felly, pan dwi'n cael gwahoddiad, mae pwy sy'n rhoi'r gwahoddiad yn bwysig yn dydy. Achos ar yna, hoffai, pwy bynnag sy'n rhoi gwahoddiad, so enghraifft Daniel, dy wahodd i barti penblwydd. A dyn ni angen gwybod pryd mae e, ble mae e, a pa amser mae e. A mae yna llinell ola, be mae hwnna'n dweud? Ymateb. Neu ydych chi'n clywed y llythrennau ar reponde si fw ble? RSVP? Be mae hwnna'n golygu? RSVP neu ymateb. Beth chi'n gorfod wneud? Mae gennych chi 3 dewis, does? Deud, ydych chi'n mynd? Dwi'n deud dewis, deud fod chi'n derbyn y gwahoddiad, neu ydych chi'n gwrthod y gwahoddiad. Ateb yn ôl, yn deud, fysa ni wrth yn bod yn dod i'r parti yma. Neu, y trydydd dewis, so be fysa trydydd dewis? Ateb ydi derbyn, llall ydi gwrthod, dwi'n gallu. Ydy trydydd un? Ydych chi'n meddwl? Neu dim byd? Felly anghofio amdano fo? Neu, na, So, a dyna'r ymateb i bob gwahoddiad. So, pan ydych chi yn derbyn y gwahoddiad i barti Daniel, a dim yn derbyn gwahoddiad i'n parti i, byddwch chi'n dweud, na, dim diolch, dwi ddim yn gallu dod, ond i Daniel byddwch chi'n dweud, sy'n ni wrth y modd yn dod. A reswm dwi'n sôn am gwahoddiad, oherwydd mae yna berson arall wedi rhoi gwahoddiad i ni, a dyma'r adnod dwi eisiau chi edrych arno fo. Dewch ata i,
Pwy ydych chi'n meddwl sy'n siarad? Pwy sy'n rhoi gwahoddiad, ydych chi'n meddwl? Ie. Duw, ac yn arbennig yr arglwydd Iesu Grist. Mae yr arglwydd Iesu Grist dewch ata fi. Mae'n wahoddiad gan yr arglwydd Iesu Grist i bawb. I bawb. A mae pawb sydd yn cael problemau yn bywyd, sy'n byw bywyd ac yn cael trafferthion yn bywyd, mae'r arglwydd Iesu Grist yn rhoi gwahoddiad i chi ac i fi y bore yma. A mae'n mynd i rhoi gorffwys i ni. Dydy'r arglwydd Iesu Grist ddim yn cynnig parti fel y cyfryw, ond mae'n rhoi gorffwys. A mae hwnna, dyn ni'n mynd i edrych yn efo heddiw. Dyn ni'n mynd i edrych i weld pwy sy'n rhoi'r gwahoddiad, sef yr arglwydd Iesu Grist, a be mae'r gwahoddiad yna yn ei olygu i chi ac i fi heddiw. Felly, pan o'n i'n sôn am, ydych chi'n mynd i dderbyn gwahoddiad gen Daniel neu fi i barti? Ie, mae un well ei gilydd. Ond dyma chi, yr arglwydd Iesu Grist yn rhoi gwahoddiad i ni. Gwahoddiad allwn ni ddim i wrthod a deud y gwir. Wel, mae medrwn ni wrthod o. Ond be mae'r arglwydd Iesu Grist yn dymuno i bod pob un ohono ni yn derbyn yr gwahoddiad yna i ddod ato fo. Felly, diolch i chi am wrando ac ymateb. Gallwch chi fynd yn ôl i'ch seddi. Diolch yn fawr. Dwi am troi at yr darn yn Efengyl Mathew sydd yn cynnwys y gwahoddiad yma, Mathew 11. Dwi ddim am darllen y benod i gyd, achos mae'n hirfaith fysa fo'n bosib, ond dwi am cychwyn hanner ffordd trwy'r benod adnod 20. Mae penod 11 yn sôn am bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cael cwestiwn gan Ioan Fydyddiwr. Oedd o yn y carchar, a oedd wedi clywed am yr arglwydd Iesu Grist yn gwneud gwirthiau a rhyfeddodau. A mae'n anfon neges ac yn gofyn, pwy ydy hwn? A mae cwestiwn mae'n gofyn, ai ti yw'r hwn sydd i ddod, neu ai rhywun arall dyn ni'n disgwyl? So mae'r yr ateb yn dod gan yr arglwydd Iesu Grist. Ie, fi ydy'r hwn sydd yn deillion yn cael ei golwg yn ôl, clothion yn cerdded ac yn y blaen, ac yn clywed y newyddion da. Ac wedyn, yn adnod 20, gewn ni ddarllen o fyna, dych chi'n clywed bod yr arglwydd Iesu Grist yn beirniadu pobl am beidio a gwrando arno fo. Felly, adnod 20. Yna dechreuodd gyrryddu trefi lle gwnaed y rhan fwyaf o'i wirthiau. Am nad oeddent wedi edifarhau. Gwaed i Chorazin, gwaed i Bethsaida, oherwydd petai'r gwirthiau a wnaed ynoch chi wedi ei gwneud yn Tyrus a Sidon, buasent wedi edifarhau ystalwm mewn Sachlian a Lludw. Ond dwi'n dweud wrthych, caiff Tyrus a Sidon lai i'w dioddef yn ei ddyfarn na chi. A thithau Capernaum, a ddyrchefur di hyd nef, byddai'n disgyn hyd a Hades, oherwydd petai'r gwirthiau wnaed yno ti wedi ei gwneud yn Sodom, buasai'n sefyll hyd heddiw. Ond dwi'n dweud wrthych, y caiff tir Sodom lai i'w ddioddef yn ei ddyfarn na thi. Yr amser hwnnw dywedodd yr Iesu, yr wyf yn dyfoliannu di o dad, arglwydd nef a deiar, am i ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a'r deallusion, a datcuddio i rhai bychain. Ie, o dad, oherwydd felly y rhyngodd dy fodd di. Traddodwyd i mi bob peth gan fy nhad. Nid oes neb yn adnabod y mab ond y tad,
Ac nid oes neb yn adnabod y tad ond y mab, a rhai hynny y mae'r mab yn dewis ei datguddio iddynt. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, a fe roddaf i chi o'r ffwystra. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gen i fi oherwydd addfwyn ydw i, a gostyngiedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Y mae fy iau i yn hawdd i dwyn, am baich yn ysgafn. Ydy Duw ar ei air, a pob cymorth felly i droi at yr adnod yn adnodau 27 ac adnod 28. Gawn ni parhau yn ein canu ymoliant o tyred i ni achau garedig ysbryd. Mae, fel ni wedi sôn, mae'n sil Pentecost yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r addewid fan'na, ti sy'n esmwyddhau blinderau bywyd. Dyfned yw dyloes, trymed yw y groes, dwg ni bob dydd o'n hoes, yn nes i'r gwynfyd. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein Tad, ni'n ddiolchgar nawr am fod yma. Diolch i ti am yr sul yma lle dyn ni'n cofio dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. A ddewid a roddodd gan yr Iesu hun wrth esgyn i'r nefoedd i fod yn anfon yr ysbryd i fod yn helpwr i ni, yn un sydd yn bresennol gyda ni trwy'r amser. A dyn ni diolch i ti bod yr addewid yna wedi gyflawni mewn ffordd wyrthiol iawn, rhyfeddol iawn, a tystiolaeth o rym yr ysbryd glân, y mywydau'r apostolion pan ddoth yr ysbryd glân yn ei rym. A dyn ni arglwydd yn dyheu mewn gwirionedd i weld yr ysbryd ar waith fwy a fwy yn ein plith ni. Dyn ni arglwydd yn meddwl am ni sydd yma bore yma a'n tystiolaeth ni i bobl gwahanol yn ein gwaith ni. Dyn ni arglwydd yn dod, yn ceisio dod a neges yr Efengyl i glyw pobl eraill.
Oedden nhw'n yn yr un dosbarth â ni mewn ysgol. Mae modd i ni rhoi wahoddiad iddyn nhw ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Os dyn ni'n tystiolaethu ymlyd myfyrwyr, dyn ni arglwydd yn gofyn am yr dystiolaeth sydd yn digwydd yn ffyddlon ar hyd ein dyddiau ni, ac yn gweddio arglwydd y byddu di trwy dy ras yn gweithio ymhlith myfyrwyr y dyddiau yma. Dyn ni'n arglwydd yn cyflwyno ein sefyllfaoedd gwaith i ti, lle bynnag dyn ni'n gweithio a'r pobl dyn ni'n cyfarfod. O Dduw ein Tad, wyt ti wedi rhoi y gorchymyn i fod yn dystion i ti lle bynnag ydyn ni, a dyn ni'n gwneud hynny trwy gymorth yr Ysbryd Glân. Felly arglwydd dyn ni'n cyflwyno y pobl dyn ni'n byw yn eu plith nhw ac yn gweithio yn eu plith nhw. Y bydd yr hyn dyn ni'n i fyw, yr hyn dyn ni'n ei ddeud, yn dystiolaeth glir bod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw a bod yr Ysbryd Glân ar waith yn ei dyddiau ni. A'r pobl dyn ni'n cyfarfod, i rai sydd yn ohono ni sy'n hun a'r cyfleoedd gwahanol i siarad a chyfarfod pobl mewn cymdeithasau gwahanol, cyfleoedd gwahanol i rannu cymdeithas yn nhw dros baned yn ystod dydd ac yn y blaen. O arglwydd Dduw, dyn ni'n dymuno i'r Ysbryd Glân fod ar waith yn ein plith ni a thrwom ni, fel bod pobl y dyddiau yma yn clywed geiriau Iesu pan mae'n dweud dewch ata fi, bawb sydd yn llwythog ac yn flinderog. O Dduw ein Tad, dyn ni'n cyflwyno ein tystiolaeth ni fel eglwys hefyd, ac yn dymuno o arglwydd ac yn gweddio i ti i ddod ato ni fel unigolion, fel pobl sydd yn credu yn y ti, ac ein bod ni arglwydd yn disgwyl i'r Ysbryd Glân i weithio yn ein dyddiau ni. Madden ni arglwydd bod ni'n pobl sydd ddim yn disgwyl llawer, bod ein golygon ni yn weddol isel. Dyn ni gofyn am fyddeiant am hynny, ond dyro ni arglwydd dy Ysbryd Glân mewn grym, llenwa ni ath ysbryd os gweled ni fod yn dda, fel y gallwn ni fod yn dystion wir i ti. Dyn ni'n cyflwyno arglwydd yr holl digwyddiadau sydd yn digwydd wythnos yma, a nifer o'n cysylltiadau ni, y teuluoedd ni yn cymryd rhan yn yr Eisteddfod. Dyn ni'n dymuno bydd hynny'n brofiad braf. A gwybod bod yna lwyddiant o bosib yn gallu dod i ni. Ond gwna ni hefyd i feddwl mae'r llwyddiant gorau i unrhyw un ohono ni ydy cael yr arglwydd Iesu Grist yn frawd i ni, a'r arglwydd Iesu Grist yn ffrind ac yn weredwr. O Dduw ein Tad. Bydithiau pob tystiolaeth sydd fydd yn digwydd ar y maes. Ac fel dyn ni'n meddwl am y geiriau mae'r urdd mor aml i'n ddeud yn ffyddlon i gydlyn i Gymru ac i Grist. Dyn ni arglwydd yn gweddio'n arbennig i'r arglwydd Iesu Grist mewn rhyw ffordd yn cael ei ddyrchafu yn ystod yr wythnos yma. A trwyddo ni hefyd wrth i ni ymweld a siarad a chyfarfod â bobl, a byddwn ni arglwydd nid yn cynrychioli yn ysgol neu'n teulu neu beth bynnag, ond ein bod ni yn blant i ti yn dy gynrychioli di lle bynnag dyn ni'n mynd. Felly arglwydd dyn ni'n dymuno dyfendith ar yr oedfa gyda'n gilydd nawr, cofio'n byd ni, a'i helbulon. Wyt ti'n gwybod arglwydd pa mor aml dyn ni'n gweddio dros Cristnogion ar hyd y lled yn byd ni sydd yn dioddau, a dyn ni'n cofio amdani nhw bore yma. Felly clyw ein gweddi a derbyn nawr ein diolch yn enw ac yn haeddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Gawn ni ganu gyda'n gilydd, fy enau dymorffwys ar aberth y groes, does arall hath gyfyd o ddymder dy loes. Offrymodd ei hunan yn ddifau i Dduw, yn haeddiant yr aberth, mi gredaf ca fyw. Mae'n munud o edrych ar aberth y groes,
yn tawel ddistewi môr tonnog fy oes. Mae llewyrch ei wyneb yn dwyn y fath hedd, nes diffodd ei ogrwydd a dychryn y peth. Mae'n beth braf iawn i dderbyn gwahoddiad, ond ydy, i achlysur o ddathlu, beth bynnag yw'r achlysur hwnnw. Ac fel ni'n deud, ges i wahoddiad peth amser yn ôl i fynd i briodas. Ac wrth edrych ar wahoddiad yna, achos mae'n deud ar y top yn aml iawn, dymuno pwy bynnag sy'n rhoi gwahoddiad eich croesawu i ddigwyddiad arbennig. Ac o'n i'n meddwl am hynny, ac yn deud, mae'r ddau yma sydd yn priodi wedi dymuno i'n ngwahoddi i'w dathliad nhw. Ac o'n i'n meddwl, wel, mae hwnna'n tipyn o beth, dydy, mewn gwirionedd. Bod yna rhywun arall yn meddwl amdanoch chi wrth i fod yn rhan o'i dathliad nhw. Ac wrth gwrs oedd e'n rhywbeth pleserus iawn i dderbyn y gwahoddiad. Ond fel ni'n deud wrth y plant, mae yna un arall sydd yn rhoi gwahoddiad i ni y bore yma, yr arglwydd Iesu Grist ydy hwnnw. Dewch at y fi bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, a fe roddaf os ffwystra i chi. Wel, dyna chi wahoddiad. Dyna chi wahoddiad. So dwi am yn y lle gynta sôn, wel, pwy sy'n rhoi'r gwahoddiad? Ac wedyn, be mae'r gwahoddiad yna yn ei olygu i chi ac i fi. Geiriau Iesu Grist i'r hyn. Dewch at y fi. Nid unrhyw un dynol, mor dda fysyn nhw, mor dylanwadol allan nhw fod. Dyma chi eiriau yr arglwydd Iesu Grist. A pwy dwi y person sy'n rhoi'r gwahoddiad yma? Yn aml iawn, da ni'n darllen trwy'r Beibl, trwy'r Testament Newydd, pan mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud yn Ioan 10, mae fi a'r tad, da ni'n un. Dwi wedi dod oddi wrth y tad. Dwi wedi dod i rhoi fy mywyd. A dyna beth yw dymuniad Duw y tad, a'n dymuniad i hefyd yw bod chi'n clywed y gwahoddiad yma. Nawr, oedd dywediad yr arglwydd Iesu Grist fel hyn ddim wrth fodd rhai pobl yn ei ddydd, yr ysgrifenyddion, yr Phariseed ac yn y blaen. A maen nhw'n clywed y geiriau yma. A ydych chi'n gwybod beth oedd ymateb nhw? Casglodd yr Iddewon gerrig i'w lybyddio fo. Dyna beth oedd ymateb pobl oedd yn byw yr un pryd ar arglwydd Iesu Grist. Oedden nhw'n byw a bod, oedden nhw'n gweld yr arglwydd Iesu Grist yn wneud y gwirthau yma,
Ac eto, ei ymateb nhw oedd, dyn ni eisiau cael gwared ohono fo. Mae hwn yn gablwr sut allwch chi gredu rhywun sy'n deud y fath beth bod e'n dduw a bod e'n un gyda'r tad. Mae'n siŵr bod chi'n wedi clywed dywediad quote gan C.S. Lewis pan mae yn trio meddwl am bwy ydy'r arglwydd Iesu Grist. A mae'n dod i'r casgliad yn tydi. Jesus must either be a liar or a lunatic or Lord. A dyna chydig o frawddegau fan hyn, mae'n dod i'r casgliad yma. A dwi ddim wedi cyfeithi hwn. Mae C.S. Lewis yn deud hyn. I am trying here to prevent anyone saying the really foolish thing that people often say about Jesus. A felly maen nhw'n deud, I'm ready to accept Jesus as a great moral teacher, but I don't accept his claim to be God. That is the one thing we must not say, medda C.S. Lewis. A man who was merely a man and said the sort of things Jesus said would not be a great moral teacher. He would either be a lunatic on the level with a man who says he is a poached egg, or else he would be the devil of hell. You must make your choice, medda C.S. Lewis. A beth yn dewis ni y bore yma, ynglyn â'r arglwydd Iesu Grist. Pwy ydy'r arglwydd Iesu Grist i chi ac i fi? Ydy e'n un sydd wedi deud celwydd? Oedd e'n honni i fod yn un a Duw? Neu ydy e'n wallgo? Neu ydy o yr hyn mae e'n ddeud i fod o, sef yn Dduw? Dyn ni yma mewn oedfa gyda'n gilydd, a dwi'n sort of cymryd ein bod ni'n wedi dod i'r casgliad ynglyn â'r arglwydd Iesu Grist. A mae'n hawdd dod mewn gwirionedd i gapel yn tydi, neu i oedfa fel hyn. Ond wedyn, mae rhaid i ni edrych i'n colonnau ni. Beth sydd ymlaen yn ein colonnau ni? Ydy ni wedi wir rhoi ein arglwyddiaeth ein bywyd i'r arglwydd Iesu Grist sydd yn dduw arno ni. Felly, mae wahoddiad yn cael ei roi gan y person rhyfeddol hwn. Ond cyn i'r arglwydd Iesu Grist dweud y geiriau yma, dewch ata fi, dyn ni'n cael un adnod o flaen y geiriau yma, lle mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud, traddodwyd i mi bob peth gan manhad. Newn ni aros yna am funud bach. Yn Efengyl Mathew, nôl ym mhennod 8 a 9, dyn ni'n cael disgrifiad o be mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud, beth wedi gyflawni. Dyn ni'n darllen bod e'n iachau y gwahanglwydd. Mae'n iachau gwas y cynwriad. Dyna be mae pobl yn ei weld, yr arglwydd Iesu Grist yn wneud gwirthiau o flaen llygad nhw. Mae'r dystiolaeth yn glir. Mae'n iachau llawer. Mae'n gostegu storm. Mae gyda'r ddisgyblion ar y môr, a mae'r tonau yn ei fyddhau i'r arglwydd Iesu Grist. Ac yn dechrau pennod 9, dyn ni'n cael yr hanes yma o'r ffrindiau yn dod â'i cyfaill, o ddim wedi cerdded erioed, mae'n debyg. Oedd e'n dioddau o'r parlus. Ac felly mae'n cael ei gario, ac fel ydych chi'n cofio'r hanes, maen nhw'n tynnu'r beth bynnag oedd ar y to, ac yn gollwng y dyn lawr i ganol y stafell. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn gweld y dyn yma. A ydych chi'n gwybod beth mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud wrtho fo? Maddeuwyd i ti dy bechodau. Ac allwch chi ddychmygu mewn gwirionedd yr sibrwyd sydd yn mynd ymlaen yn yr ystafell. Wel, mae'r dyn yma, mae eisiau cael ei iachau. Be mae'r dyn eisiau ydy gallu cael y nerth i godi ar ei draed, y cerdded allan o yma. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud,
maddeuwyd i ti dy bechodau. A mae rhai pobl oedd yn arwain, wrth gwrs, yr ysgrifenyddion a pobl felly yn dweud, allwch chi ddim wneud hynny. Does neb yn gallu maddau bechod, ond Duw ei hun. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, wel, pa un di'r hawsa? Pa un di'r hawsa'ch flaen chi wan? Ydy i mi deud wrth y dyn yma i godi ar ei draed y cerdded o yma, mae hwnna'n wrth yn ei hun, dim ond Duw sy'n gallu gwneud y fath beth, neu fy mod i'n deud maddeuwyd i hwn ei bechodau. Mae gen ni yr hawl, a'r gallu, a'r awdurdod i wneud y ddau, i wneud y cyfan. Ac wrth gwrs, mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud wrth y dyn yma, fy mab, maddeuwyd i ti dy fechodau. Ac mae'n deud cod fy mab. A mae'r dyn yn codi ar ei draed. Mae e'n derbyn, dwi'n eisiau deud, 2 for the price of 1. Ond dyna beth i gwirionedd y sefyllfa. Pan mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud, wyt ti'n gallu cerdded, dwi'n rhoi'r nerth i ti gerdded, wyt ti hefyd, dwi'n rhoi'r awdurdod, dwi'n gallu deud bod y bechodau wedi i maddau. Grym arbennig, rhoddwyd pob peth i mi gan fy nhad. Yr arglwydd Iesu Grist yn dod i'r byd yma yn dduw. Mae gynno fo'r gallu i wneud hynny. A dyma'r un sydd yn rhoi'r gwahoddiad. Be mae Paul yn deud wrth y Colosied? Ym mhenod 1, hwn, sôn am yr arglwydd Iesu Grist, yw delw'r Duw anweledig. Oherwydd ynddo ef y creued pob peth yn y nefoedd a'r ddeiar. Oherwydd gwelodd Duw yn dda, yw holl gyflawnder breswylio ynddo fe. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn berson rhyfeddol, yn nerthol. Mae e'n llawn gallu, a mae'n rhoi gwahoddiad i chi ac i fi. Ond wrth i ni edrych ar yr adnod yma, traddodwyd i mi bob peth gan fy nhad, mae'n mynd ymlaen i ddweud, nid oes neb yn adnabod y mab, ond y tad, ac nid oes neb yn adnabod y tad, ond y mab. Be dyn ni'n gweld fan hyn ydy nid yn unig gallu Duw yn yr arglwydd Iesu Grist, ond mae yna berthynas yn does. Perthynas agos rhwng yr arglwydd Iesu Grist a Duw y tad. A dyna pam mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud, mae fi a'r tad un ydym. Adnabyddiaeth perffaith rhwng Duw a'r arglwydd Iesu Grist. Peth amser yn ôl, oeddwn ni'n dathlu diwrnod dydd Iau ar chafael. Pan oedd yr arglwydd Iesu Grist yn esgyn i'r nef, yn Duw yn ei gymryd yn ôl i'r nefoedd. Am hynny trad yr chafodd Duw ef a rhoddodd iddo'r enw goriwch pob enw. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist wrth esgyn i'r nef yn anfon yr ysbryd glân. Y tri yma yn gweithio gyda'i gilydd mewn perffaith undod. Adnabyddiaeth arbennig rhwng nhw. Neb yn nabod y mab ond y tad. Neb yn nabod y tad ond y mab. Ond wedyn, dyn ni'n mynd ymlaen yn yr adnod yma i ddarllen. Nid oes neb yn nabod y tad ond y mab, a rhai hynny y mae'r mab yn dewis i ddatguddio iddynt. Mae hwn yn deud, mae yna berthynas hynod rhwng y tad, y mab a'r ysbryd glân. Ond mae hefyd yn deud bod yna berthynas yn bosibl rhwng ni, fel pobl, a Duw a'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n deud bod hynny'n bosibl. Ac wedyn, mae'r gwahoddiad yn dod. Felly be dyn ni'n deud wrth hyn? Yr un y mae'r tad yn nabod orau yw'r mab, yr un sy'n adnabod y mab orau yw'r tad,
Ond mae modd i ni hefyd dod i'r adnabyddiaeth yna o Dduw a'r arglwydd Iesu Grist. I rhai y mae'r arglwydd Iesu Grist yn dewis datguddio ac i wneud yn eglur iddyn nhw. Ydy hwn yn golygu bod yr arglwydd Iesu Grist ddim yn dymuno egluro iddyn nhw? Achos mae'n deud yn yr adnod yna, y mae'r mab yn dewis, a i rhai hynny mae'r mab yn dewis ei datguddio iddyn nhw. Ar ddechrau yr darlleniad, neu rhan o'r darlleniad paragraff yma, adnod 25, mae'r arglwydd Iesu Grist yn rhoi diolch i'r tad, yr wyf yn dyfoliannu di o dad, arglwydd nef y deiar, am i ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a'r deallysion, a'i datguddio i rhai bychain. Dydy hwnna ddim yn adnod hawdd i ddeall, nac di? Ond beth sydd yn wir, dwi'n meddwl fan hyn, ydy bod rhai sydd yn meddwl bod nhw ar ateb i bob peth, rhai sydd yn eu ffordd nhw o ddeall beth yw'r ffordd at Duw, bod nhw'n ddoeth yn ei deall eu hunain, a bod nhw ddim yn barod i dderbyn datguddiad gan Dduw. Wel, tydi Duw ddim yn datguddio ac agor llygad i rhai hynny, dim ond i rhai sydd yn trai ato fo fel rhai bychain. A mae hwn yn siarad cyfrolau mewn gwirionedd. Pan dyn ni'n dod at yr arglwydd Iesu Grist, dyn ni'n dod ato fo fel mae'n deud yn y pregaeth ar y mynydd, dyn ni'n dlawd, sgynnon ni byd i gyfrannu, a dyn ni'n derbyn y cyfan o ddiwrth yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n rhaid i ni ddod at yr arglwydd Iesu Grist gyda'n dwylo yn agored mewn gwirionedd. Nid an dyma'r ffordd i, dyma sut dwi eisiau i feddwl am bethau. Dyn ni'n gofyn am i Dduw i ddatguddio i hun i ni ac i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Meddyliwch am blentyn bach pan mae'n tyfu fyny fel babi. Tydi ddim yn gallu gwneud dim byd ei hunan. Mae'n ymddiried yn ei rieni i roi bwyd iddo fo, i edrych ar ôl iddo fo ac yn y blaen. Mae'r ymddiriediaeth yn llwyr. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn gofyn i ni ar y dechrau i ddod ato fo fel rhai bychain, rhai sydd yn dwylo yn agored i dderbyn y datguddiad y mae Duw am i roi i ni. A dyma chi ras, ynde? Gras Duw yn datguddio i ni y ffordd yr iachawdwriaeth. Felly pwy sy'n rhoi'r gwahoddiad i chi a fi y bore yma? Duw nerthol, Duw llawn gallu, ond Duw sydd â adnabyddiaeth perffaith rhwng y fo a'r tad, ac mae'n adnabod ni. Mae Duw yn adnabod ni, fo sy'n adnabod ni orau, a mae'n rhoi gwahoddiad. Dewch ata fi, bawb sy'n flinderog ac yn llwythog, a fe rodda fi ti o'r ffwystra. Felly, chydig o bethau am y gwahoddiad. Mae'n wahoddiad oesol. Dewch, mae'n deud. Ie, mi oedd yna wahoddiad i'r pobl oedd yn sefyll o'i flaen o, wrth gwrs, ond does na ddim awgrym o gwbl bod y gwahoddiad yna wedi cael dim ond i estyn ar rheina. Mae'r arglwydd Iesu Grist sy'n rhoi'r gwahoddiad yn fyw heddiw. Mae e wedi esgyn i'r nefoedd, a mae eiriau efo yr un peth pryd hynny a heddiw i ni. Dewch ata fi. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn presenoldeb y tad, a mae'n anfon a rhoi'r hun gwahoddiad hefyd i ddod ato fo yn y lle cyntaf, i bwyso arno fo, ac i ofyn iddo fo i ddatguddio ei hun i ni, a rhoi i ni yr iachawdwriaeth sydd yn dod trwyddo fo trwy ffydd. A mae'n bwysig bod ni'n derbyn y gwahoddiad yna, yn tydi?
yn y lle cyntaf. Ond hefyd dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni'n, fel Cristnogion, yn meddwl ac yn credu bod y wahoddiad yn dal i ddod i ni bob dydd. Nid just unwaith. Unwaith i gychwyn y daith. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist dro ar ôl tro, yn ein sefyllfaoedd gwahanol ni, yn deud, dewch at y fi. Pidwch â cychwyn y daith yn pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist, a wedyn cer ymlaen yn pwyso ar eich nerth eich hunan. Mae rhaid i ni dderbyn gwahoddiad ar arglwydd Iesu Grist i ni o ddydd i ddydd. So mae'n wahoddiad oesol, mae'n wahoddiad personol i chi. Dewch at y fi. Un person yn rhoi gwahoddiad i person arall. Nid at rhyw ddigwyddiad, ond ni'n cael y bleser i fynd i briodas, ond oedd yr fynd i briodas yn dod oherwydd gwahoddiad personol gan rhai pobl at y fi. Mae yna gryfyddau eraill yn does yn rhoi gwahoddiad. Mae bwddiaeth yn gofyn i chi feddwl am the 4 stages of Buddhism ac yn y blaen. Mae yna Hindŵaeth yn gofyn am 5 colofn. Dyma chi ystyried y 5 peth pwysig yma. Mae hyd yn oed yn dyddiau ni well-being a hunan les. Mae yna 5 elfen i hwnnw. Nid at system dyn ni'n dod, nid at system o weithredu, nid at ryw reole. Ond dyn ni'n dod at person rhyfeddol yr arglwydd Iesu Grist. A dyn ni'n dod mae'n wahoddiad i berthynas wedyn efo y person yma. Yr un sydd yn nabod ni orau, ys neb yn nabod ni well na'r arglwydd Iesu Grist ei hun. A'r un sydd ar dymuniad gorau ar ein cyfer ni. A'r un sydd yn gallu ateb y gofynion hynny. A mae e'n addo i fod gyda ni trwy ein hoes. Felly mae'n wahoddiad personol. Mae'n wahoddiad i bawb. Mae'n wahoddiad i bawb. Pob un ohonoch chi yma bore yma. Mae'n wahoddiad i chi. Dewch at y fi. Bawb sy'n flinedig ac yn llwythog. So chi'n meddwl, ydy pawb yn flinedig ac yn llwythog? Dwi'n yn gwybod os ydych chi, falle bod chi siŵr o fod wedi gwrando ar Alice de Beg yn ei bregethau. Dwi'n hoff iawn o rando yno fo. Mae gennym fo go-to philosopher, mae e'n deud. A'i go-to philosopher ydy Paul Simon, Bridge over Troubled Waters, of the ilk of that. Paul Simon wedi sgwennu can, the American Song ydy o. A dyma be mae'r geiriau yma'n deud. I don't know a soul who's not been battered. I don't have a friend who feels at ease. I don't know a dream that's not been shattered or driven to its knees. Dyna beth i hanes pob un ohono ni'n de. Mae bywyd yn braf, ydy, wrth gwrs. Ond mae yna bethau'n dod ar ein traws ni. Mae yna helbilon, mae yna pethau sydd yn blino ni. Pob un ohono ni. Pob un ohono ni. Mae Paul Simon yn mynd ymlaen i ddeud, but it's all right. It's all right. Mae pethau'n mynd i fod yn well. Ond dyna beth yw reality bywyd. Tydi pethau ddim yn mynd i fod yn well. Dyna pwy ydyn ni. Dyn ni yn dioddau. Dyn ni yn mynd trwy cyfnodau anodd. Ond mae'r gwahoddiad gan yr arglwydd Iesu Grist yn ein gwahodd ni, pob un ohono ni, beth bynnag yw'n sefyllfa. Mae'n wahoddiad hefyd efo addewid. A'r addewid yna a fe roddaf o'r ffwystra i chi.
Diwlen taro chi yn rhyfedd? Os oes yna rhywun yn sal, be maen nhw eisiau ydi iechyd. Nid orffwysfa. Os oes rhywun yn dlawd, os gennyn nhw ddim modd i fyw, be maen nhw eisiau ydi gyfoeth. Rhywbeth arian mwyn cael byw i wneud bywyd yn mwy cyfforddus. Ond na, be mae'r arglwydd Iesu Grist yn cynnig ydi gorffwysfa. Dyn ni'n gorfod mynd yn ôl yn dyn ni, mewn gwirionedd. Wel, dyna lle oedden ni'n mynd i'r Genesis. A'r person cyntaf oedd yn gorffwyso ar ôl 6 diwrnod o greu'r byd, yr oedd Duw ei hun. Ac yn ei feddwl wedyn, mae adda wedi cael ei greu ar diwrnod 6. A diwrnod 7 mae Duw yn gorffwys. A diwrnod cynta adda, felly, oedd profiad o orffwys. Mae'n rhyfedd i feddwl amdano fo, yn tydi, mewn gwirionedd. Wnaethoch chi wrando ar gyngerdd dathlu penblwydd David Attenborough. Oedd e'n gyngerdd arbennig iawn, doedd. Ac ar ddiwedd y rhaglen yna, ydych chi'n cael y geiriau gan Louis Armstrong. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Ond dyn ni gwybod, mae yn wonderful world, ond mae'n ymhell o fod yn hynny. Ond meddylwch chi am adda, a dwi'n yn gwybod, adda ddim yn gwybod am eiriau Louis Armstrong. Ond dychmygwch chi adda, diwrnod cynta, oedd e'n byw ar y ddaear yma, oedd e'n gorffwys. A beth oedd e'n gweld? I see trees of green, red roses too, ac yn y blaen. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Oedd y byd pryd hynny yn berffaith. Dim byd yn torri ar draws, ond y berthynas perffaith rhwng o fo a Duw, adda ac Efa a ddau, gyda'i gilydd. Perthynas efo nhw'n dau hefyd. A dych chi'n dychmygu mewn gwirionedd, adda yn yr ardd yma oedd gynno fo waith i wneud, ond oedd e'n gorffwys, oedd e'n gallu gorffwys. Dim byd yn torri ar draws. Ond wedyn, wrth gwrs, da ni'n darllen yr hanes yn Genesis bod y twyllwr yn dod i fewn. A mae'n dod â amheuon yn meddwl adda. Chymod, mae'n deud wrth adda, ydy Duw wedi wir wedi deud hyn? A mae'r amheuon yn dod i fewn. Mae adda ac Efa yn syrthio i bechod. Maen nhw'n gwrthryfela Duw. Maen nhw'n dewis y llwybr yma i hunain yn gwrthod awdurdod a rheolau Duw drosto fo. Ac wedyn mae pechod yn dod i'r byd a mae'n llanast. Ac mae wedi bod yn llanast yr oes hyd heddiw. Dyn ni yn darllen yn y Beibl bod y thema o orffwys yn rhywbeth sydd yn cael ei ryw fath o rhannol i ateb wrth i'r genedl dod allan o'r Aifft a mynd i wlad yr Iddewyd, ond oedd ddim yn orffwys. A mae Hebreaid 4 yn sôn am bod na orffwys i gael i ni, a dydw i ddim am gyfeiriad hwnnw bore yma, ond ydych chi'n gwybod beth dwi'n feddwl, bod ni'n dod i'r sefyllfa yma o orffwys yn niw. Ond be mae yr arglwydd Iesu Grist yn ei gynnig felly? Achos dyn ni'n gwybod bod adda wedi cael ar ôl pechod dod i'r byd trwy chwist y wyneb, gweithio ac yn y blaen, mae yna boen yn dod i'r byd. A dyna lle dyn ni heddiw, chi a fi yn y byd yma, dyn ni'n poeni am hyn, dyn ni'n poeni am llall, dyn ni'n dioddau hyn, dyn ni'n dioddau'r llall.
Ydyn ni'n profi y gorffwys yma'r arglwydd Iesu Grist yn ei addo i ni? Ar un olwg, mae e'n orffwys sy'n mynd i ddod i ni yn llawn, ond mae'n orffwys sydd yn dod i ni yn y byd sydd ohoni, trwy berthynas ar arglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n dod i berthynas ar arglwydd Iesu Grist, dyn ni'n rhoi gorffwys yn y berthynas yna. Dwi'n credu syniad y byd ydy, fydd yn alright. Mae Paul Simon yn mynd ymlaen i ddeud, it's all right. You can't be forever blessed, mae'n deud. A dwi'n anghytuno wrth gwrs yn hwnnw. Still, tomorrow is going to be another working day. And I'm trying to get some rest, medda fo. Dwi'n chwilio am orffwys i fy enaid i. That's all. I'm trying to get rest. Be mae'r arglwydd Iesu Grist yn ein cynnig i ni? Mae yna ddarlun yn yr Hen Testament, a dwi'n dod i ben fan hyn, am y môr, a mae yna gyfeiriadau wedi bod at ambell i emyn fan hyn, môr tonog fy oes. A dyna beth yw'n profiad ni, ynde, fel pobl, fyny a lawr trwy profiadau gwahanol. Dyn ni'n mwynhau pan dyn ni ar top of the wave type o beth. A dyna beth yw'n hanes ni. Mae proffwyd Eseia yn deud am y rhai sydd wedi gwrthod ffordd Duw. Mae'r rhai sy'n gwrthod Duw, y drygionus, fel môr tonog na fedr ymdawelu, a'i ddyfroedd yn corddi llaid a baw. Nid oes heddwch i'r drygionus. Eseia 57 di hwnnw. A mae'n bywyd ni'n cael ei ddisgrifio felly, ynde? Fel môr yn corddi amdano ni. A pob math o rybys yn dod i'r wyneb. A dyn ni'n profi hynny o ddydd i ddydd. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn rhoi cynnig i orffwys i ni yn y stormydd yma. Mi oedd ganddo fo y nerth a'r gallu i dawelu storm ar fôr Galilea. Digwyddodd hynny yn materol, môr yn tawelu. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn cynnig i ni yn ein bywyd ni ar hyd y ddaear yma gorffwys. Oherwydd tydi pechod, yr hyn sydd yn ein llethu ni, y pethau yna sy'n cael ni lawr, mae hwnnw'n cael ei faddau yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn nabod ni orau, mae'n gwybod mai hwnnw dyn ni eisiau. Nid o reidrwydd cael iechyd corfforol, ond dyn ni eisiau gorffwys i'n henaid ni. A dyna beth yw'r gwahoddiad yma yr arglwydd Iesu Grist yn ei roi. Oedd adda, wrth gwrs, yn doedd wedi cael deud wrtho fo trwy chwist y wyneb y byddai di'n gweithio. Ond dyn ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddisgrifio fel yr ail adda mewn gardd arall, gardd Gesemane. Cyn gwynebu'r groes. A dyn ni'n darllen bod yr arglwydd Iesu Grist mewn gwewyr, yn chwysu dafnau gwaed. Darlun yn debyg yn dydi. Ond dyma ni yr adda yma sydd yn prynu ni nôl i berthynas gyda Duw. A'r gwaredwr yn yr ardd yna gwynebu cymryd arno fo ein pechod ni, y pechod y byd. Mae'n gwynebu Duw yn ei adael o. Mae'n gwynebu profi marwolaeth dros bawb dros y byd. Ei hun yn gwbl ddieog. Felly mae'r arglwydd Iesu Grist wedi cymryd ein pechod ni, ein euogrwydd ni arno fo ei hunan. A mi allwn ni bod mewn perthynas perffaith gyda Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist. A hynny ydy gorffwys yn yr iachawdwriaeth.
Fel ni'n deud, Paul Simon yn deud, you cannot be forever blessed. Nage, nid dyna beth yw gwahoddiad ar arglwydd Iesu Grist. Dewch at y fi bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, a mi roddaf i chi o'r rhwystra. Dyma'r gwahoddiad i chi a ni a fi bore yma. Ac fel ni'n deud wrth y plant, mae modd i chi naill derbyn y gwahoddiad yma, allwch chi wrthod o, neu allwch chi anwybyddu fo. Mae'r ddau am mynd yr un peth. Mae anwybyddu ag wrthod o yn golygu bydd Duw ddim yn datguddio i chi ei gariad a'i ras. Ond wrth dderbyn y gwahoddiad yma, dyn ni'n dod yn waclaw i ato fo ac yn gofyn iddo fo i roi i ni yn ôl y gwahoddiad y gorffwys yna mae e'n cynnig i ni. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r rhwystra i chi. Diolch i Dduw am hynny. A mynd i ganu yr emyn yma yn dod i meddwl i, os heddwch fel afon sy'n canlyn yn rhoed, neu dristwch fel ymchwyd y llu. Mae'n sôn am ymchwyd y llu fan hyn, chymod y tonau yma sydd yn cario ni. Beth bynnag a ddaw, ti am dysgais di ddweud, diogel wyf gyda thi.
profiad di ar ein cyfer. Ro ras i ni arwydd i bwyso arna ti, i glywed y gwahoddiad yma ac i ymateb trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ti fod clod yn y cyfan hyn, gan ddiolch i ti am roi'r arglwydd Iesu Grist i fod yn gwaredwr byd. Yn felly yn ymwneud y gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydda gyda ni o'r awr hon, hyd byth. Amen.